لكم السيد المكلف كلمة السيد المكلف بالثقافة بالمعهد الفرنسي للفرنسي بأكاديمية. فليتفضل مشكور سي فرانسوا. Bien, bonsoir à tous. Bonsoir. Écoutez, je vais me répéter. Ça nous fait très plaisir avec toute l'équipe de l'Institut français d'être présent à Tiznit. Je le dis souvent en ce moment. Parce qu'on était là la semaine dernière pour un spectacle. D'ailleurs, je vois quelques têtes pas inconnues, ça me fait plaisir de vous voir ici. Et on reviendra dans un mois pour faire un nouveau concert, un nouveau projet. On nous prépare une petite surprise avec les musiciens de Silver Casbah notamment, qui seront présents. Ça sera le 21 mai, ce sera ici même. Donc tenez-vous au courant, il y aura des petites surprises pour vous. Voilà. Bonsoir, cher public. Donc, je m'adresse à vous au nom du président du conseil municipal. Je vous remercie pour votre présence. Donc, nous vous invitons donc à apprécier ce beau spectacle de Gauthier Touxteux Trio. C'est un moment donc de magnificence du jazz. Je vous souhaite un beau spectacle. Je vous demanderai s'il vous plaît de les applaudir très très fort.
التلفزيونية الآن، صحيفة التزنية الإلكترونية.